Ulit, ulit. Ay, shit, tanggal yung kadena. Doon na lang, doon na lang. May tools doon sa likod. Gagi, tanggal yung kadena, bro. Buti hindi siya. Bilis ng ano. Girlfriend ko si Kimi Castro. Saka family ko, kumbaga. Thank you, boss. Sticker, boss.